Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran akidah, khusus membahas tentang ajaran Qadiani atau nama lainnya Ahmadiyah. Sebab pengasas ajaran Qadiani ini bernama Mirza Ghulam Ahmad. Maka ajaran ini dipanggil juga dengan ajaran Ahmadiyah. Nama lain bagi ajaran Qadiani. Kalau tidak salah, ini adalah kelompok yang ketujuh dari kelompok-kelompok yang mengaku dirinya Muslim, tetapi tempatnya menurut Nabi akan berada di dalam neraka. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Murji'ah, Qadariyah, dan Qadiani. Pembahasan tentang ajaran Qadiani ini adalah pembahasan siri yang ketiga. Dan ini siri yang terakhir. Sebelum kita sambung insya-Allah minggu hadapan, insya-Allah dengan Islam liberal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Suka Ustaz buat sebagai mukaddimah sebagaimana yang Ustaz sebut pagi tadi di dalam kuliah subuh. Umat Muhammad terbagi tiga. Ada yang namanya umat dakwah, ada yang namanya umat ijabah, dan yang ketiga umat ittiba'. Ini sebagaimana juga telah kita jelaskan pada hari Jumat yang lalu. Umat dakwah maknanya umat yang menjadi target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu seluruh manusia yang hidup ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul. Tak kira apa agama pun, sesuai dengan sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umat ini, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, dia tahu bahwa aku telah diutus sebagai rasul
lalu mereka tidak mau mengikutinya, dakhalan nar, tempat dia dalam neraka. Itu namanya umat dakwah. Jadi semua orang kafir hari ini yang tidak memeluk Islam tergolong dalam umat dakwah. Golongan yang kedua atau umat yang kedua, umat ijabah. Umat yang menjawab. Umat yang menjawab atau memberi reaksi atau respons memeluk agama Islam. Mereka dipanggil umat ijabah atau umat istijabah. Tapi sayangnya mereka tidak ada jaminan masuk syurga. Semua mereka tempatnya neraka. Sesuai dengan sabda Nabi, akan berpuak-puak umatku menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka. Contohnya seperti ini, Qadiani. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah. Mereka mengaku juga sebagai Muslim, tapi tempat mereka neraka. Oleh sebab itu, kita tidak seharusnya sudah merasa lega dan tenang menjadi umat Muhammad. Tapi kita hendaklah menjadi umatnya yang ketiga, iaitu umat ittiba'. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu ya Rasulullah? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tetapi pagi tadi dalam kuliah subuh, Ustaz tekankan lagi. Hatta mereka yang mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah pun belum tentu selamat. Belum tentu selamat. Andai kata dakwaan itu di mulut saja, terhadap sunnah Nabi dimusuhi, terhadap orang yang ingin menyampaikan Quran dan sunnah Nabi yang sahih, mereka perlekeh, mereka tuhmah, tuduh dengan tuduhan yang bukan-bukan. Mereka bukan umat yang ketiga, yaitu umat ittiba'. Dengan kata lain, mutaba'ah. Sila dengar kuliah subuh pagi tadi, bagi yang tak sempat dengar. Sebab mutaba'ah itu ada 6 jenis. 6 cabang. Yang sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang terlepas pandang. Yang berkaitan dengan sebab, yang berkaitan dengan jenis, yang berkaitan dengan tempat, yang berkaitan dengan bilangan, yang berkaitan dengan waktu, yang berkaitan dengan kaifiat. Okey, kita tidak bermaksud ingin mengulangi, tapi kuliah subuh pagi tadi sangat mustahak untuk membolehkan kita jadi umat ittiba', satu-satunya umat yang layak dari kalangan umat Nabi Muhammad yang masuk syurga. Okey. Kita sekarang fokus kepada Qadiani. Kita dah tahu pengasasnya. Siapa teman-teman karib daripada Ghulam Ahmad. Kita juga telah bahas pada siri yang kedua, 4 atau 5 akidah Qadiani yang sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama, dakwaannya sebagai Nabi. 1. Yang kedua, pintu kenabian kononnya masih terbuka. Setelah Nabi Muhammad, Allah boleh angkat beberapa orang Rasul atau Nabi lagi. Ketiga, dakwaan Ghulam Ahmad, dia menerima wahyu daripada Allah. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar pada minggu lalu. Yang keempat, mendakwa, dialah Rasul yang utama. Allahu Akbar.
Subhanallah. Dia mendakwa dialah rasul yang utama, bukan sekedar rasul, nabi. Juga selain itu mengaku dirinya Imam Mahdi, juga mengaku dirinya Isa Al-Masih yang ditunggu-tunggu. Bukan Nabi Muhammad. Nah, yang kelima, terakhir, yang telah kita bahas, dia mendakwa bahwa dia anak Tuhan. Na'udzubillahi min dzalik. Sama dengan Yahudi Nasrani. Nah, pelajaran baru hari ini, kita sambung lagi, sebab akidah Qadiani ini ada 9. Apa dia yang ke-6, Pak Ustaz? Ini dia, pelajaran baru. Ghulam Ahmad, pendiri ajaran Qadiani, mendakwa para nabi terdahulu telah menyaksikan kerasulannya, telah menyaksikan kenabiannya. Kita baca sedikit. Dalam kitab yang dia tulis sendiri, Maktub Ahmad, Ghulam Ahmad mendakwa Nabi Saleh alaihi salam, Nabi Saleh telah menyaksikan tentang kebenaran saya. Nabi Saleh telah menyaksikan kebenaran saya, kata Ghulam Ahmad, sebelum saya melahirkan seruan saya. Awal-awal lagi Nabi Saleh dan mengakui, menyaksi kenabian Ghulam Ahmad. Dia menyatakan Isa Al-Masih yang akan datang. Beliau menyebut nama saya serta nama kampung saya, Qadiani atau Qadian. Kemudian dia berpaling kepada temannya seraya berkata, itulah apa yang diberitahu oleh Tuhan kepada saya. Ulama Ahmad mendakwa semua berita itu bahawa Nabi Saleh menyaksikan kenabiannya, demikian juga Nabi Isa menyaksikan kenabiannya. Allah Subhanahu wa taala yang telah memberitahu kepadanya melalui wahyu. Itulah apa yang diberitahu oleh Tuhan kepada saya. Jadi, ambillah nasihat dari saya. Ini termaktub di dalam kitab sendiri yang dia karang sendiri, yaitu Maktub Ahmad. Muka surat 62. Hadirin dan hadirat, menurut pandangan Ustaz, dan Ustaz yakin, apa dia Pak Ustaz? Ingin mengetahui pegangan satu-satu kaum, kita mesti baca kitab puak tersebut. Kita mesti baca, kita mesti ambil dari kitab mereka sendiri. Ingin tahu keyakinan Hindu, Buddha, bacalah kitab mereka. Ingin tahu bagaimana keyakinan komunis, bacalah kitab mereka. Maknanya, bukanlah yang kita dengar-dengar orang cakap, bukan. Sebab dengar cakap orang, mungkin betul, mungkin tidak.
Tapi bila kita ambil ini, akidah ini dari kitab mereka, confirm. Itulah keyakinan mereka. Itu sebabnya ketika Ustaz berada di Belanda pada tahun 75, sempena cuti musim panas ketika belajar di Madinah. Ustaz sampai di Madinah tahun 72. 3 tahun dapat cuti panjang, Ustaz ke Eropah. Antara lain ke Perancis, ke Belanda. Sampai di Belanda, Ustaz jumpa beberapa kawan dari Perancis. Sama-sama bekerja. Biasalah, musim panas, kita bekerja di restoran sebagai cuci piring, potong-potong telur. Terhadap kawan Perancis, Ustaz nasihatkan kepada dia, kalau sebab dia ada minat dengan Islam, cuma ragu-ragu. Namanya De Gaulle. De Gaulle. Ustaz cakap, kalau awak ingin melihat Islam, jangan lihat Muslim. Muslim ada yang baik, ada yang jahat. Tengok umat Islam di Malaysia yang pegang rekod banyak pengisap dada Muslim, yang banyak terjadinya perceraian Muslim, yang rasuah juga tidak kurang banyaknya orang Islam. Contoh. Kalau awak ingin tahu Islam yang sebenar, jangan tengok akhlak orang Islam. Sebab itu tidak pasti. Ada juga orang Islam yang tidak elok. Tapi jika awak di Gaulle ingin tahu tentang Islam, lihat kitab yang menjadi rujukan utama umat Islam, iaitu Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang begitulah kisah tahun 75 dulu ketika berada di Belanda. Dia akur. Ustaz hadiahkan kepadanya Al-Quran terjemahan Inggeris, dan Ustaz difahamkan akhirnya dia memeluk Islam. Alhamdulillah. Kembali kepada persoalan, ingin tahu Qadiani, bukan kita dengar cakap-cakap orang. Kita ambil dari kitab Qadiani itu sendiri, dengan nama-nama tertentu, jilid berapa, muka surat berapa. Itu sebabnya yang kita sangat heran hari ini, bila ada para ustaz, para ulama yang mengajar Islam, melarang orang tanya dalil. Tak perlu awak tahu dalil, dengar saja cakap saya. Pendakwah seperti itu bukanlah pendakwah pewaris tugas nabi-nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas nabi. Nabi bila menyampaikan cukup dengan dalil dan hujjah. Oleh sebab itu, mana-mana yang menyebarkan agama Islam hari ini tidak bawa ayat Quran, hadis Nabi, tolong
Tak payah dengar. Buang masa saja. Dan salah-salah boleh membawa kesesatan. Bila kita cakap satu-satu perkara, dalil mesti disebut dahulu. Kalau dalil tersebut ada beberapa pendapat, sebut pendapat ini, pendapat ini, pendapat ini, begini, begini, begini. Kalau kita mampu, kita beritahu dari sekian pendapat ini yang lebih kuat. Yang penting ada dalil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dah 6 dah. Sekarang yang ketujuh, akidah Qadiani. Menurut orang-orang Qadiani, malaikat adalah panca indera Tuhan. Malaikat itu, kalau panca indera ini, mata ke telinga ke, dan lain-lain, itu panca indera yang 5. Kononnya malaikat itu adalah panca indera Tuhan, panca indera Tuhan. Kita tengok lagi dalam buku Hamamah Al-Bushra. Lagi-lagi kitab karangan Imam Ghulam Ahmad. Apa kata dia? Lihatlah malaikat-malaikat itu. Bagaimana Allah menjadikan mereka sebagai panca inderanya. Dalam bukunya yang lain lagi, Tuhfah Al-Baghdad, Ghulam Ahmad menegaskan, kami beriman dengan malaikat Allah. Oh, dia beriman pada malaikat Allah. Serta kedudukan dan barisan-barisan mereka, yaitu para malaikat. Dan kami percaya bahawa penurunan mereka adalah seperti penurunan cahaya dan bukanlah seperti perpindahan manusia dari satu tempat ke suatu tempat yang lain. Sebab bagi mereka malaikat itu pancandera Allah. Dia bukan berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Bercanggah lagi dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Menurut kita, malaikat adalah makhluk langit. Malaikat akan turun memenuhi permukaan bumi di malam Lailatul Qadar. Malaikat boleh turun naik. Qadiani menafikan. Sebab malaikat itu adalah panca indera Tuhan. Mereka sebenarnya tidak meninggalkan tempat dan tidak meninggalkan kedudukan mereka. Begitu pandangan Qadiani. Okey, itu yang ketujuh. Yang ke-8, akidah Qadiani yang sesat. Ibadat haji menurut Qadiani, kemana mereka mesti pergi? Orang-orang Qadiani menganggap bahawa daerah Qadian, iaitu kampung asal tempat lahirnya Ghulam Ahmad, Pekan Qadian itu adalah salah satu dari 3 tempat suci. Qadian salah satu daripada 3 tempat suci. Dalam hal ini Mahmud Ahmad, yaitu Khalifah Qadian, pernah menyuarakan sambil berkata, boleh lihat harian Al-Fadlu, keluaran 3 hari bulan September 1935.
Apa kata Mahmud Ahmad, yaitu anak daripada Ghulam Ahmad yang dipanggil sebagai khalifah yang kedua? Apa kata anak Ghulam Ahmad sebagai khalifah kedua pahaman Qadiani? Sesungguhnya Tuhan telah menjadikan ketiga-tiga tempat ini sebagai tempat-tempat yang suci, yaitu Mekah, Madinah, dan Qadian. Jadi pekan Qadian, tempat lahirnya Ghulam Ahmad, itu dikatakan tempat suci yang ketiga setelah Mekah dan Madinah. Dan Tuhan telah memilih ketiga-tiga tempat ini karena keagungannya. Lagi-lagi berbeza dengan pahaman kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang ketiga itu bukan Qadian, tapi yang ketiga itu adalah Masjidil Aqsa. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Masjidil Haram, wa masjidi hadza, wa Masjidil Aqsa. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Jangan hendaknya kamu mengadakan pemergian untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Pertama, Masjidil Haram yang berada di Mekah. Yang kedua, Masjidku ini, itu Masjid Nabawi di Madinah. Dan yang ketiga, Masjidil Aqsa. Dan Nabi sebut lengkap lagi dengan fadilat masing-masing masjid tersebut bila kita salat di dalamnya. Sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan 100,000 kali ganjarannya. Sekali salat dalam masjidku ini, Masjid Nabawi, sama dengan 1000 kali. Dan sekali salat di Masjidil Aqsa sama dengan salat 500 kali. Ada riwayat yang lebih sahih 250 kali. Bukan Masjid Qadian, bukan negeri Qadian. Kita teruskan lagi. Di dalam hadrian Al-Fadlu disebut lagi, alangkah menderitanya orang yang menghalang dirinya daripada menikmati haji akbar di Qadian. Allahu Akbar. Dia gunakan istilah haji akbar bila dapat naik haji ke kota atau pekan Qadian, tempat lahirnya Ghulam Ahmad. Ghulam Ahmad coba menyelaraskan ayat Al-Quran. Dia coba nak menyelaraskan ayat Quran, menyesuaikan ayat Quran yang mengutamakan Masjidil Haram dengan daerah Qadian. Apa kata dia? Ini juga boleh dilihat di dalam Barahin Ahmadiyah yang dikarang sendiri oleh Ghulam Ahmad, muka surat 558. Apa kata Ghulam Ahmad menyelaraskan antara kesucian Masjidil Haram Mekah dengan Qadian untuk mendapat haji akbar? Sesiapa yang memasukinya akan merasa aman. Sifat ini hanya diperuntukkan kepada Masjid Qadian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi pada 8 Hijrah, 2 tahun sebelum baginda wafat,
Baginda wafat pada tahun 10. 2 tahun sebelum wafat, Nabi dapat mengambil balik kota Mekah yang dipanggil dengan Fathu Mekah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, barang siapa penduduk Mekah yang masuk di dalam Masjidil Haram, dia akan selamat, kami tak akan ganggu. Ulama Ahmad pula mengatakan, siapa yang pergi ke Qadian, dia akan merasa aman. Itu maksudnya, dia selaraskan kedudukan atau kehebatan Masjidil Haram sama betul, exactly, macam kehebatan tempat kelahirannya, yaitu Qadian. Di dalam puisinya, Ghulam Ahmad berkata, bumi Qadian berhak mendapat penghormatan. Ia adalah tanah haram sejak ia dijadikan. Ini pula Ghulam Ahmad berkata dalam bukunya Durus Samin, dalam Majmu' Kalimat Ghulam Ahmad, halaman 52. Malah Ghulam Ahmad mendakwa Masjid Qadian lebih mulia dari Masjidil Haram. Subhanallah. Subhanallah. Masjid Qadian lebih mulia daripada Masjidil Haram. Dalam harian Al-Fadlu, beliau berkata atau menegaskan apa yang dimaksudkan dengan Masjidil Haram dalam firman Tuhan. Maha suci Tuhan yang memperjalankan atau Isra hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Dia coba menafsirkan ayat 1 dari surat Al-Isra yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallazi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Maknanya, Maha suci Allah yang telah mengisrakan, memperjalankan pada waktu malam hambanya Muhammad pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekitarnya. Kata Ghulam Ahmad, maksudnya ialah Masjid Qadian. Allahu Akbar. Andainya daerah Qadian menyamai tanah suci, malahan boleh jadi lebih utama daripadanya, maka menziarahinya adalah menyamai fardu haji dan mungkin melebihi daripadanya. Nah, kita sedang bercakap tentang ibadat haji menurut pandangan Qadiani. Kalau pergi ke kota Qadian sudah cukup dah. Tak payah ke Mekah. Sama hajinya macam ke Mekah, malah ada kemungkinan lebih hebat dari Mekah. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada akidah seumpama ini. Selanjutnya, ulama Ahmad menyebut kelebihan haji di Qadian sebagaimana yang tercantum di dalam Bigam Sulhi. Bigam Sulhi jilid yang ke-21, bilangan 22. Apa kata Ghulam Ahmad?
menunaikan haji di Mekah tanpa melakukan haji ke Mekah, tanpa melakukan haji ke Qadian, adalah merupakan haji yang kering dan kosong. Begitu dakwaan ulama Ahmad. Walaupun awak sudah naik haji ke Mekah, tapi awak tidak pergi haji ke Qadian, haji awak itu kosong. Tidak ada nilai, kering. Karena menunaikan haji di Mekah hari ini tidak memenuhi kehendak risalah dan tidak mendapat berkat. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada kesesatan seperti ini. Ulama Ahmad juga mendakwa bahawa dirinya adalah Hajarul Aswad. Oh, kalau kita orang yang berpahaman Ahlus Sunnah, Hajarul Aswad itu berada di Kaabah yang ada di Mekah, di salah satu bucunya yang sunat dicium atau ditaslim, lambai. Ulama Ahmad kata bahwa dirinya adalah Hajarul Aswad yang sepatutnya dicium, yang harus dikucuk. Dalam bukunya Al-Istiftah, dia berkata, ini lagi-lagi buku karangannya Al-Istiftah, Mirza Ghulam Ahmad, halaman yang ke-42. Apa kata dia tentang dirinya adalah Hajarul Aswad? Saya adalah Hajarul Aswad yang diletakkan di dunia untuk dikucuk. Dengan menjamahnya manusia akan mendapat berkat. Allahu Akbar. Cukuplah itu rasanya membuat kita rasa jijik dengan akidah ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-9, yang terakhir. Taat setia kepada penjajah Inggris. Kita dah beritahu dah bahwa Qadiani ini adalah produk Inggris. Membuat Islam tandingan supaya ikut Islam ini. Karena Islam yang asal yang dibawa oleh Nabi Muhammad membuat penganutnya tidak reda negerinya dijajah. Lalu oleh penjajah Inggris, mereka create satu agama yang mereka namakan Qadiani. Nah, ajaran ini menekankan penjajah itu adalah rahmat. Tak sepatutnya mereka diperangi atau diusir. Coba dengar apa kata Ghulam Ahmad. Ulama Ahmad menegaskan dalam bukunya Tiryaqul Qulub. Oh, banyaknya buku Ulama Ahmad. Tiryaqul Qulub. Muka surat yang ke-15. Saya menghabiskan sebahagian besar usia saya untuk menyokong keadaan kerajaan Inggris. Saya gunakan sebahagian besar umur saya untuk menyokong kerajaan Inggris serta membantunya. Ini pengakuannya. Saya telah menulis buku-buku dan mengeluarkan risalah-risalah yang melarang melancarkan penentangan terhadap kerajaan Inggris. Nah, ini matlamat utama. Dan menggesa supaya diberi taat setia kepada pihak Inggris.
Itu sebabnya dia sangat disayangi. Buku-buku dan risalah tersebut, jika dikumpulkan, sudah tentu ia dapat memenuhkan 50 khazanah. Buku-buku tersebut semuanya disebarkan secara meluas di negara-negara Arab seperti Mesir, Syam, Kabul, dan Rom. Sampai begitu, mereka menyebarkan ajaran Qadiani bukan setakat di India saja. Dikirim kitab-kitab itu tuh sampai Mesir, juga begitu juga Syam. Bila disebut Syam ini termasuk Lebanon, Palestin, Jordan, itu Syam. Begitu juga di Kabul, ibu kota Afghanistan, dan Rom. Dalam bukunya yang lain lagi, Syahadatul Quran, Syahadah Al-Quran, Ulam Ahmad berkata lagi, apa kata Ulam Ahmad? Saya telah berjuang sejak dari waktu muda saya sehingga sekarang ini, di mana saya sudah hampir mencapai umur 60 tahun. Saya menggunakan lidah dan pena saya untuk menggesa orang-orang Islam supaya berlaku jujur terhadap kerajaan Inggris serta bersimpati kepadanya. Saya berusaha supaya menjauhkan semangat jihad yang dianut oleh sebahagian dari mereka yang jahil, yang menghalang mereka untuk bersikap jujur terhadap kerajaan Inggris. Coba lihat, dia coba ingin mematikan semangat jihad, menentang, melawan, sebagaimana yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi melarang tanah air kita dijajah oleh penguasa lain. Kita perlu bangkit menentang. Sebagaimana penentangan Imam Bonjol di Sumatera Barat, Cut Nyak Din di kawasan Aceh atau Sumatera Utara, Hasanuddin di Sulawesi, Kahar Muzakkar di Jawa Barat, di Ponegoro itu di Jawa Tengah, dan lain-lain. Semuanya mereka adalah orang-orang alim yang menentang penjajahan Belanda. Walaupun dengan hanya bambu runcing, alhamdulillah Allah bantu. Ulam Ahmad pula kata, orang Islam tidak boleh jihad menentang penjajah. Ajaran yang sungguh-sungguh sesat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa kata beliau selanjutnya? Dalam buku yang sama, beliau menegaskan, saya percaya bahwa apabila bilangan pengikut saya bertambah ramai, pengikut Qadiani, maka akan berkuranglah orang-orang yang bersemangat jihad. Memang itu pun tujuan utama puak ini dihidupkan oleh Inggris, supaya mereka selamat. Ini sebagai lanjutan kepercayaan mereka bahawa sayalah Al-Masih. Dia mengaku dirinya Isa Al-Masih atau Al-Mahdi. Mereka hendaklah mengingkari konsep jihad. Ini yang Ustaz sebut di dalam buku Akidah Jilid 1. Pada bahagian akhir. Apa dia, Pak Ustaz?
yang Ustaz tulis. Indonesia, Malaysia pernah dijajah. Penjajah tidak melarang rakyat negara yang dijajahnya mengamalkan Islam. Tidak larang. Salatlah. Ingin puasa, puasa. Tiap hari puasa lagi bagus. Naik haji lah. Umrah lah. Tak larang. Kalau nak iktikaf masjid, iktikaf lah. Tak dilarang. Kalau terus-menerus dalam masjid tak keluar-keluar lagi bagus. Sebab biar kami yang urus negeri ini. Kalau awak ingin umrah atau haji, silakan. Ingin mati di Mekah, lagi bagus. Jangan pulang ke Indonesia. Biar kami kaut sehabisnya harta kekayaan negara yang kami jajah. Itu bab ibadat. Yang menentang ini orang yang ada akidah. Orang yang ada iman pada Allah. Berapa banyak ayat-ayat Quran menyuruh kita berjihad. Berapa banyak hadis Nabi suruh kita menentang penjajah. Atas sebab itu. Sebab apa Pak Ustaz? Penjajah berusaha sekeras dan sekuat mungkin agar akidah jangan diajar di Nusantara. Apa buktinya Pak Ustaz? Ustaz ada cakap dalam buku Ustaz. Umat Islam Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei. Tanyalah rukun Islam. Mereka boleh tahu. Mengucap 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Salat, puasa, zakat, haji. Betul? Tanya mereka balik. Ada berapa rukun salat? Syarat salat. Perkara yang boleh membatalkan salat. Umumnya semua boleh jawab. Ada berapa rukun puasa? Syarat puasa. Perkara yang boleh membatalkan puasa. Mereka boleh jawab. Sebab itu diajar. Begitu juga tentang zakat, haji, umrah. Tapi bila ditanya, ada berapa rukun 2 kalimah syahadat? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Kabur. Itu sebabnya umat Islam Nusantara salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi syirik buat juga. Mengapa syirik buat juga? Karena tak tahu rukun 2 kalimah syahadat. Karena kabur rukun la ilaha illallah. Kabur syarat la ilaha illallah. Kabur syarat Muhammadur Rasulullah. Yang apabila 2 kalimah syahadat dia fahami, dia akan mentauhidkan Allah secara murni dan tidak ada tolak ansur terhadap syirik. Mana-mana orang yang mengajar syirik, dia akan benci. Dia akan tentang siapa yang ingin menakluknya. Itu hanya diajar oleh akidah. Yang diajar pada umumnya fiqh, salat, puasa, zakat, haji, wuduk, tayamum. Yang membuat semangat ini mau menyampaikan kebenaran walaupun
terhadap penguasa yang zalim, itu namanya jihad. Sampai Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Al-jihadul akbar, jihad yang paling utama, kamu berani mengatakan kebenaran di depan penguasa yang zalim. Cakap. Yang kita mau itu reda Allah, bukan reda manusia. Itu semua pembahasan akidah. Dan cara Nabi mendidik para sahabat, akidah dulu ditanam. Baru 12 tahun kemudian sempena Isra Mi'raj, baru ada salat. 15 tahun kemudian Nabi jadi Rasul, baru ada puasa, zakat, haji. Apa 12 tahun pertama yang Nabi lakukan? Tanam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Membuat umat Islam zaman itu tak rela mereka dikuasai oleh orang-orang kafir. Mereka akan tentang. Sila baca buku Akidah 1. Kita akan dapat gambaran itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca ini yang berkaitan dengan taat kepada penjajah ini membuat kita jadi menyampah saja. Malah pada bahagian akhir dia kata adanya penjajah ini sebenarnya rahmat yang boleh menyenangkan kamu. Sampai begitu. Penjajah yang sepatutnya ditentang disuruh sanjung, ucapkan terima kasih kepada mereka. Nah, bakinya karena sedikit lagi kita tidak selesaikan, lebih kurang 5-6 minit ini, agama Hindu sangat gembira dengan kehadiran agama Qadiani. Sudah tentulah. Yang mereka benci itu terhadap Islam yang sebenarnya. Sehingga berapa banyak masjid-masjid di India dibakar, dirobohkan oleh Hindu, laknatullahi alaihi. Tapi dengan adanya ajaran Qadiani, tentu sajalah mereka happy, mereka sokong. Sebab tidak ada jihad. Malah barangkali mereka boleh berpeluk-pelukan atau mesra dengan agama Hindu. Tak mustahil. Nah, terakhir, bantahan Muhammad Iqbal terhadap agama Qadiani. Siapa Iqbal? Semua kita tahu. Sastrawan terkenal dari Pakistan. Dalam hubungan di atas, Dr. Muhammad Iqbal telah mengirim sepucuk perutusan kepada harian Statement, yaitu sebuah harian berbahasa Inggris yang tersebar luas di India, yang telah menimbulkan persoalan di atas. Dr. Muhammad Iqbal ini mempertikaikan ajaran Qadiani. Apa kata Muhammad Iqbal? Agama Qadiani adalah merupakan percobaan yang direncanakan untuk mendirikan suatu kumpulan baru berdasarkan kenabian yang menentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Betul? Sebagaimana wujudnya Nabi Melayu, Rasul Melayu secara tidak langsung supaya mengajak pengikutnya jangan ikut Muhammad. Sampai mereka berkata, kamu percaya Muhammad? Muhammad tu tak nampak. Muhammad dah mati. Ini Rasul Melayu ini yang bernamanya Kaharni. Dia nampak. Dia boleh bercakap langsung pada kita. Jamin masuk syurga. Kita pernah dengar ini. Ucapan makcik-makcik yang setia dengan Rasul Melayu. Na'udzubillah min dzalik.
Mudah-mudahan mereka tobat sebelum mati. Begitu juga dalam jawabannya terhadap ucapan Pandit Nehru, salah seorang Perdana Menteri yang India yang cukup terkenal, yang hairan mengapa orang-orang Islam berusaha untuk menjauhkan agama Qadiani dari orang-orang Islam. Wajar saja kalau dia heran. Pandit Nehru, mengapa orang Islam ini sesama mereka bermusuhan? Wajar saja sebab dia tak tahu Islam. Sedangkan menurutnya adalah salah satu puak daripada puak-puak Islam. Qadiani itu seolah-olah salah satu mazhab dalam Islam. Coba dengar apa Muhammad Iqbal jawab. Dr. Muhammad Iqbal menjawab. Ini kata-katanya. Orang-orang Qadiani berusaha untuk melahirkan dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suatu umat baru yang mengikut Nabi India. Nabi India, dia kata, Ghulam Ahmad. Agama Qadiani adalah lebih berbahaya dari umat Islam di India daripada kepercayaan Spinoza, iaitu seorang ahli falsafah Yahudi yang menentang peraturan-peraturan agama Yahudi. Jadi adanya Qadian ini, Ghulam Ahmad, lebih berbahaya terhadap Islam berbanding Spinoza, seorang ahli falsafah Yahudi yang menentang ajaran Yahudi. Kata Muhammad Iqbal, Ghulam Ahmad ini lebih berbahaya lagi dibanding Spinoza. InsyaAllah minggu hadapan kita akan bahas bab yang ke-9, yaitu tentang Islam liberal. InsyaAllah. Sebelum kita berpisah, sesuai dengan apa yang Ustaz janjikan kepada sesetengah jamaah, kita akan jawab beberapa soalan secara ringkas. Pertanyaan pertama sekali. Assalamualaikum Pak Ustaz. Tadi dalam kuliah subuh, Pak Ustaz ada sebut tentang takbir, tahmid, tasbih. Boleh 10 kali. Habis salat fardu, boleh 11 kali. Dan berapa kali sepatutnya kita menyebut La ilaha illallah? Hampir serupa pertanyaannya. Assalamualaikum Uday. Jazakallahu khairan atas ilmu hari ini. Syarat-syarat mutaba'ah sangat penting. Terima kasih sangat. Sharing bilangan pribadi zikir Uday. Saya dengar, saya ikut. Mohon Uday selalu share cara amalan Rasul yang Uday lakukan. Quality bukan quantity. InsyaAllah. Maknanya pertanyaannya hampir serupa. Begini. Salah satu syarat mutaba'ah adalah tentang bilangan. Selain sebab, jenis, kaifiat, tempat, masa, juga bilangan. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tetapkan bilangan sesuatu, jangan kita robah. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan
Salat yang wajib itu 5 kali sehari semalam. Lalu kita ingin tambah 6 kali, 7 kali. Yang tambahan itu tak akan diterima oleh Allah. Sebab itu tidak datang dari Nabi. Nabi telah tetapkan maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat, zuhur, asar, isya 4 rakaat. Tak boleh tambah. Tak boleh kurang kecuali jika datang dari Nabi. Bila kamu musafir, memenuhi syarat-syaratnya, boleh 4 rakaat jadi 2 rakaat yang dipanggil qasar. Itu lain, sebab ada kebolehan dari Nabi. Lah sampai akhirnya tentang zikir. Nabi bersabda, siapa habis salat fardu berzikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, maka fadilatnya, kata Nabi, Allah akan hapus dosanya walau sebanyak buih di lautan. Maksudnya dosa-dosa kecil. Tetapi andai kata kita ingin berzikir habis salat fardu, karena rushing, karena tidak banyak masa, lalu kita buat 10-10, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, 10-10, boleh. Sebab ada dalil yang menyebut tentang itu. Nak buat 11-11 juga boleh. Sebab ada dalil dari Nabi tentang itu. Malah Ustaz juga ada sebut tadi, buat 25 kali, 25 kali, 25 kali juga boleh. Cuma yang 25 ini ada 4 rangkap zikir. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25. Hadis riwayat Imam An-Nasai. Tapi 25, 25, 25, 25 boleh. Hadirin dan hadirat boleh lihat dalam buku Ustaz. Himpunan salat-salat sunat. Dan dalam buku-buku yang lain. Cuma Ustaz ada sebut menjadi amalan Ustaz. Mau ikut silakan, tak mau ikut tak mengapa. Mengingat begitu hebatnya fadilat menyebut la ilaha illallah. Lalu Nabi SAW pernah bersabda, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mengucap la ilaha illallah sebelum dia mati, dia masuk syurga. Nabi juga sebut afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Kalau Nabi menyebut la ilaha illallah adalah kunci syurga, sahabat pernah bertanya macam mana kalau la ilaha illallah itu disebut semakin banyak, bukan hanya sekali, 2 kali, 3 kali. Nabi jawab fa'aujab. Itu memberi makna lebih wajib lagi. Kalau sekali saja kamu layak masuk syurga, bila lebih daripada itu, makin banyak, makinlah baik bagi kamu untuk melayakkan kamu masuk syurga. Atas sebab itu, Uday selalu mengamalkan secara berbagai. Sebelum Ustaz jawab,
pertanyaan. Dalam Islam, ada satu amalan itu Nabi lakukan dengan berbilang-bilang atau bermacam-macam. Salawat ke atas Nabi. Ada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada yang panjang sampai Hamidum Majid. Ada yang begini, ada yang begitu. Doa iftitah. Boleh wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Boleh Allahu Akbar. Alhamdulillah. Apa yang kita sebut selalu, doa iftitah pendek. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillah katsiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillah katsiran. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Dua. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Hingga akhir. Tiga. Ini yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Sunnah Nabi berbilang-bilang. Kita nak baca wajah tu boleh. Kita nak baca Allahu Akbar kabira boleh. Kita nak baca Allahumma ba'id baini boleh. Yang penting ada dalil. Jadi dalam hal ini, Ustaz selalu mengamalkan 33 supaya dosa kita dihapuskan oleh Allah walau sebanyak buih di lautan. Bila rushing, ada tugas lain, Ustaz akan zikir 10. Terutama waktu zuhur. Tapi Ustaz, karena ingin mendapat fadilat la ilaha illallah sebanyak mungkin, Ustaz amalkan. Awal pagi habis salat subuh dan awal malam habis salat maghrib, Ustaz buat yang 25 tadi. Selain 25, subhanallah, 25, alhamdulillah, 25, Allahu Akbar, 25, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maaf, la ilaha illallah ini cukup la ilaha illallah pendek saja. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 25, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 25, Allahu Akbar, Allahu Akbar 25, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 25. Kalau itu kita amalkan untuk habis maghrib dan habis subuh, maknanya hari itu saja sudah 50 kali la ilaha illallah kita sebut. Bukankah itu sangat bagus? Itu yang Ustaz amalkan. Andai kata kita mau amalkan yang 4 rangkap ini, masing-masing 25 termasuk la ilaha illallah. Setiap selesai salat, zuhur ke asar ke maghrib, isya, subuh, lagi bagus. Hadirin dan hadirat, ini penjelasan Ustaz tentang pertanyaan zikir selepas salat yang bilangannya berbagai-bagai. Boleh lihat dalam buku ini, ada Ustaz sebut. Pertanyaan yang lain, Pak Ustaz, betulkah Pak Ustaz salawat ke atas Nabi itu sangat afdal, sehingga dikatakan kita disuruh berselawat karena Allah pun berselawat ke atas Nabi? Mengapa kita tidak mau berselawat? Rugilah. Disebut, Ustaz ini ada cakap macam itu Pak Ustaz. Apa komen Pak Ustaz? Ustaz jawab, betul. Coba lihat ayat 56 surat Al-Ahzab. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Orang-orang beriman, berselawatlah, beri salamlah kepada Nabi. Jelas, Allah pun bersalawat kepada Nabi. Malah dalam hadis yang lain, kelebihannya, man salla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat padaku satu kali, kata Nabi, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Hanya saja di dalam video singkat itu tidak disebut apa makna salawat Allah kepada Nabi. Apa maksud selawat malaikat kepada Nabi? Apa maksud selawat kita kepada Nabi? Ini barangkali perlu pencerahan. Ustaz tambah, selawat kita kepada Nabi sebagaimana yang Nabi ajar. Sebab ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab tadi, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami orang beriman disuruh oleh Allah agar bersalawat kepada Tuhan dan memberi salam kepada Tuhan. Memberi salam kepada Tuhan, Tuhan telah ajar, assalamu alayka ayuhan nabi wa kaifa nusalli alaik, macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi jawab, qul, kamu ucapkan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang paling pendek. Itu cara selawat kita kepada Nabi. Apa makna selawat Allah? Selawat malaikat kepada Nabi? Selawat Allah kepada Nabi, maknanya Allah berkati hidup Nabi. Allah rahmati hidup Nabi. Selawat malaikat pada Nabi, malaikat di langit mohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa Nabi jika ada. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga layak mendapat selawat dari Allah dan selawat dari malaikat. Ustaz buat contoh. Hadis tadi, hadis sahih. Siapa selawat padaku sekali, Allah akan selawat kepadanya 10 kali. Apa makna selawat Allah kepada kita yang telah bersalawat pada Nabi? Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Tak mau ke? Malaikat bersalawat kepada kita juga boleh. Ada caranya. Yaitu malaikat berdoa pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa kita yang banyak dosa ini. Macam mana caranya Pak Ustaz? Coba dengar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin." Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Besar fadilatnya makan sahur. Layak mereka mendapat salawat dari Allah, yaitu Allah berkati hidupnya, rahmati hidup orang yang makan sahur. Salawat malaikat pula, malaikat di langit memohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa orang yang makan sahur. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'ala as-saffil awwal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas orang yang berada pada saf yang pertama. Oleh sebab itu bila salat, cari saf yang pertama. Kita layak mendapat salawat dari Allah dan salawat dari malaikat. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Terhadap pertanyaan yang lain, Ustaz akan jawab pada
keesokan hari insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebagai umat ittiba' yang senantiasa mengikut syariat-Mu. Hindarkan kami daripada menjadi golongan atau umat dakwah atau umat sekedar ijabah seperti Syiah. Hindarkan kami daripada Syiah. Hindarkan kami dari Khawarij. Hindarkan kami dari Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Tambahkan kami ilmu pengetahuan agama, ya Allah, khasnya ilmu akidah, supaya kami tidak mudah terpedaya dengan sikap setengah-setengah manusia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.